Perú suyum Alemaniamanta, Argentinamanta, Austrimanta, Canadamantawan, Estados Unidos, suyukunamanta 552 españolkunapaña kaqninkunata kutirqachimunqa. Wakinmi españolkunapa manaraq chayamusqan pachapi kaqkuna kachkanku, wakinñataqmi ichaqa 18-pi, 19 siglopi kaq qillqakuna kachkanku. Chaypim virreinatopi llimpikunawan hukkuna tarikunku. Kay 2023 watamantam kunankamam, 5256taña kutirqachimunku. Hatun calamar challwaytam musuq ruraykunawan allichanqaku. Allinta hawaspa hapiyninpaq, unay kawsananpaqmi yanapanqa hinallataq lamar quchapi kaqkunata mana pisichinanpaq kanqa. Pariachi chinkanapaq huklawnin riq chinkanam, atetawan lurinta 10 minutulla riipi tinkuchinqa. Kayqa Nueva Carretera Centralpa wakinpim tarikun. 6 kilómetro haypayninpim, allin kananpaq kaqkunata churanqaku chaynallataq rispa allin chayanapaq kaqta ruranqaku. Servilmi 2025 watapi aula regionalta lluqsirqachimun. Kayqa 25 huchuy suyukunapim llapan runakunapaq llamkaqkunata, mana qullqillapaq yachachiypi yachachinqa. 25 huchuy suyukunapi kaqkunamantam, 51 llamkaqkunata chaskinqa. Kay ruray Escuela Nacional de Administración Públicapaq qillqaqhusqawanmi kanja. Minsam 14 huchuy suyukunapi indigenakunta, afroperuanokunata hampiypi yanapanja. Chaypaqmi 11 qullqita churarqun. Kaywanmi huk chiku 31 runakunata yanapanja allin hampiypiwan, runatahina hampiypiwan. Perú suyu mutqayman yanapanapi kachkan. Nazcapiwan huklaw suyukunam wampuywan lluqllakuna. Mana wasiyuqta saqeykun chaynallataq imakunatapas mana allinman chayaykachin. Nazcapi kimsa cejekunatam mana allinman churarqun hinallataq sasachakuyman chayaykachin. Sasachakuyman chayaqkunatam utqayllaman yanapana. Panamerina Nortepi 75 kilómetro tarikuq pim chaka tuñirqun chaynapim suyuman riq autobús Chancay mayuman urmaykun. Iskay runam wañurqun, 30ñanataqmi kirinchasqa karqunku. Paykunapiwan ayllunkunamanmi llakikuyniykuta chayaykachiniku. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.